Sebuah puisi untuk negeri, janjimu yang menguatkan kami. Tuhan kami yang Rahmani, mengapa semua ini mesti terjadi? Wabah ini merenggut sukacita kami. Tapi satu hal yang menguatkan kami. Janjimu tak akan membiarkan kami melalui tantangan ini sendiri. Karena Engkau adalah Allah yang peduli, yang selalu mendengar jeritan dan doa kami. Rancangan Tuhan bukan rancangan kecelakaan. Rancangan-Mu adalah damai sejahtera yang melahirkan rasa nyaman, bahkan memberi hari depan yang penuh harapan. Kami sungguh-sungguh yakin di dalam iman. Engkau Allah kami yang tak akan pernah bosan bekerja dalam sesuatu mendatangkan kebaikan. Banyak insan yang dirundung kesedihan. Dada sesak karena impitan beban. Ajarlah kami memetik hikmat dalam musibah ini. Kuatkan kami untuk tetap peduli tanpa henti. Asa kami takkan pernah binasa. Tapi semangat kami akan tetap menyala. Karena kami tahu bahwa Engkau punya kuasa untuk mengatasi bahaya wabah virus corona. Tuhan menguatkan kami. Tuhan memberkati kami. Amin. Kuatkanlah hatimu lewati setiap persoalan. Tuhan Yesus selalu menolongmu. Jangan berhenti harap pada-Nya. Kuatkanlah hatimu lewati setiap persoalan. Tuhan Yesus selalu menopangmu. Jangan berhenti harap pada-Nya. Tuhan pasti sanggup. Tangan-Nya takkan terlambat untuk mengangkatmu. Tuhan pasti sanggup. Percayalah. mejuah-juah man banta kerina, teman-teman Permata. Jadi, bujur sikataken man Tuhan, i bas pemena bulan 6 enda banci denga kita ngikuti PA Permata, alu la kurang sada kai pe. Jadi, ope denga kita mbenaken PA Permatata, mari rende kita sipuji Tuhan alu pujin Segala Puji Syukur. Ertepuk kita kerina. Ya, jadi ope denga kita permendaken gelar Dibata, ope denga kita petangkas kerna kata Dibata i bas PA, i bas berngi sendah enda, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, malem ate kami Tuhan, igejap kami perkuah dingen lias ate Tuhan si tetap ngarak-ngarak kegeluhen kami, i bas erpagi-pagi si lampas ndai Tuhan, seh bas berngi sendah enda la kekurangen sada kai pe. Bapa, sikin-sikin nari Tuhan, ate kami mbenaken kerna PA Permata kami, mindo kami kempak Tuhan, la lit geger sengasupen, la lit kepentaren i bas kami, tapi tek kami Bapa, adi kami erpengendes man bandu, katandu si begiken kami, banci jadi gegeh bage pe kengasupen guna ndalani kegeluhen kami setep-tep wari. Mindo kami man bandu Tuhan, i bas pemenana seh i bas pendungina PA Permata enda, banci erdalan alu mehuli bekas pengarak-ngarak Tuhan saja. Enda toto ras pengarapen kami, reh kami ku Kam erkelangken Yesus Kristus, si mada kerina kegeluhen kami. Amin. Ya, teman-teman Permata, ope lenga siserahken kerna bahan PA-ta i bas berngi sendah enda man pendetata, mari sipuji Tuhan, rende kita Selidiki Aku. Badia, o Bapa kami si ni Surga, i bas ende-enden pujin kami i bas berngi enda. Janah i bas waktu si kentisik enda, o Tuhan, ate kami ngaloken KataNdu si meherga. Sampati kami, bereken kami pengertin, alu gegeh kuasa Kesah Si Badia, si ringan i bas pusuh perukuren kami. Alu bage KataNdu enda tangkas ierti kami, dingen ipengasupNdu pe kami guna ndalankenca i tengah-tengah kegeluhen kami, terlebih nandangi agi-agi kami kekelengen kami e me kap Permata. Reh kami ertoto man baNdu, i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Syalom mejuah-juah man banta kerina, khususna man bandu kam agi-agi kami Permata. Enggo ka seh warina guna er-PA i bas wari Jumat berngi enda. E maka, mari kita ngorati Kata Dibata si jadi renungen i bas PA-nta sekali enda, erpalasken Kitap Perbahanen Rasul bindu 2 ayat 41 seh 47. Perbahanen Rasul bindu 2 ayat 41 seh 47 bagenda si isuratken i bas Pustaka Si Badianta. Nterem kalak si megi kata Petrus e, dingen mindo gelah iperidiken. I bas wari e lit kira-kira 3.000 kalak tambah ku bas perpulungen e. Perpulungen e tutus megiken pengajaren i bas rasul-rasul nari. Nggeluh ia sikeleng-kelengen bagi si ersenina, ras-ras ia ncepik-ncepik roti dingen ras-ras pe ia ertoto man Dibata. Melala tanda-tanda sengget ras kejadin-kejadin si mejin ibahan rasul-rasul. Perbahan si e kerina kalak e erkemalangen man Dibata. Kerina kalak si enggo tek man Jesus e tetap pulung ras-ras, janah kai si lit i bas ia ipakena ras-ras. Idayakenna taneh ras erta-ertana, janah duitna ibagi-bagikenna sue ras keperlun sekalak-sekalak. Alu ersada ukur tep-tep wari ia pulung i bas Rumah Pertoton, ras-ras ia kerina man i bas rumahna alu meriah dingen ukur meteruk. Ipujina Dibata, janah kerina kalak erngena ate man perpulungen e. Tep-tep wari itambahi Tuhan ku perpulungen e kalak si iselamatkenNa. Seh i jenda me si tersurat i bas Perbahanen Rasul bindu 2 ayat 41 seh 47. Tema i bas berngi enda, bertekunlah. Ya. Agi-agi kami Permata, uga sedauh enda beritandu me sehat ras mejuah-juah ari i bas masa pandemi enda? Terpujilah Tuhan em totonta, gelah tetap kita sehat ras mejuah-juah i teruh perkuah ate Tuhan. Wari Pentakosta mbaru denga kal iperingeti kita. E mekap wari Minggu ras wari Senen si lewat enda ndai. Tanggal 31 Mei ras tanggal 1 Juni, Pentakosta si pemena ras Pentakosta si peduaken. Si ngingetken kita kempak sejarah gereja, e me nusurna Kesah Si Badia man ajar-ajar. Kenca 10 wari Tuhanta Jesus Kristus iangkat ku Surga. Kenca 10 wari GBKP ertoto, e maka Pentakosta, hari Minggu si lewat tanggal 31 Mei. Kekelengen ni Tuhan, nusurna Kesah Si Badia ku ajar-ajar me jadi pemenanna kepulungen kalak si tek man Jesus Kristus. Ntah pe ikataken cikal bakal gereja. Pentakosta adalah cikal bakal gereja. Gereja pante i bas doni enda alu gegeh kuasa Kesah Si Badia. Labo ulih perbahanen manusia. Labo uli perbahanen ajar-ajar ntah pe rasul-rasul, kalak si tek asum si e labo e kal si jadi perhatin utama, tapi bage nusurna Kesah Si Badia kempak ajar-ajar. I je me pemberitaan kerna Kata Dibata iterusken sue ras kai si enggo ipedahken Tuhanta Jesus Kristus asum Ia nangkih ku Surga. E maka Kesah Si Badia me si erdahin i bas ajar-ajar, Kesah Si Badia ka me si mereken gegeh man bana guna ersaksi, Kesah Si Badia me mahanca ukur kalak tek nandangi pemberitaan e, Kesah Si Badia me si erbanca reh teremna kalak si tek nandangi Tuhan Jesus Kristus e. Kekelengen ni Tuhan, jadi bagenda, kita labo mengabaikan peran manusia. Kita labo meniadakan peran ajar-ajar, asum si e, rasul-rasul. Tapi memang perhatinta harus tetap lebe kempak Dibata, ya, asum si e maka enggo iberekenNa penampat e me kap i bas Kesah Si Badia. Kesah Si Badia e me jadi gegeh man ajar-ajar guna ersaksi. Sebab nina Tuhanta Jesus Kristus, "Kenca enggo alokenndu Kesah Si Badia e, laweslah seh ku tampuk doni, beritakenlah kerna Berita Si Meriah e." Ise mahanca ia megegeh, ise mahanca ia pang, ise mahanca ia ngasup? Dibata e me kap arah Kesah Si Badia. Ise si mahanca kalak tek nandangi pemberitaan e? Kesah Si Badia. Kesah Si Badia pe mahanca reh teremna, tambah terus kalak si tek nandangi Tuhanta Jesus Kristus i bas pemberitaan ajar-ajar asum si e. Tapi sada hal si menarik, ya, kenca enggo ndai kita ngidah kerna peran Tuhan, seterusna sinen ka kai kin peran ajar-ajar dingen kalak si tek si enggo megi berita e. Lit ketutusen ate, lit ketekunan. Bagi temanta i bas berngi enda. Adina sinen ku bas Kamus Besar Bahasa Indonesia, erti kata tekun, siukur-ukurilah gia lebe me kin kai nge tekun e. Terlebih kam agi-agi kami Permata buen denga ka nge enda anak sekolah, gua kin adi ikataken tekun. I bas Kamus Besar ituriken rajin, keras hati, bage pe bersungguh-sungguh. Enda me erti kata tekun. Tentu enda ibabai ku bas hal si positif ya, keras hati berarti berprinsip, bersungguh-sungguh, bahkan rajin. Ketekunen enda pe perlu i bas pemimpin rikutken anggota gereja. La banci sembelah ngenca. Tapi lit min sinergi. Kata sinergi enda rusur ipake Rasul Paulus, bersinergi berarti adanya hubungan timbal balik. Ya. Berarti adi ikataken tekun, pemimpin pe tekun, anggota pe tekun. Ternyata enda sebagai faktor penentu perkembangan gereja si pemena asum si e, seh maka pemberitaan pe erdalan alu mehuli. Ertina asum si e ajar-ajarlah selaku pemimpin, ia pe tekun terus ndahiken dahin pemberitanna. E maka kalak si megiken berita e pe ia labo hanya tinggal diam, ia ka pe erberita, subuk arah kata, subuk arah perbahanen, jadi enggo meriah bage, enggo saling mendukung. Adi misalna enda sigambarken ku tengah-tengah gereja si genduari enda secara organisasi, secara kelembagaan. Pemimpin gereja tetap ergiah-giah guna pemberitaan kerina si erdahin Tuhan, ya, tetap ergiah-giah ukur i bas pemberitaan. Perpulungen pe si enggo megiken kata e, ia pe erberita arah kata ras perbahanenna. Jadi enggo saling menopang, enggo saling mendukung. Semuanya tekun. Ya. Alu bage tentu labo lit gegehta, ya, kekelengen ni Tuhan guna tekun enda. Kuncina memang i bas kita erpengendes nggit kita, gelah kuasa Kesah Si Badia e sangat maksimal bage erdahin i tengah-tengah kegeluhenta. Ya. Stabil ia semangat e. Tetap ia, la sungsungen bage, sung semangat, sung lang bage. Jadi perlu stabil, tetap konstan, terus menerus bage. Ya, enda tentu pegara kuasa Kesah Si Badia si lit i bas pusuh ras perukurenta. Mari sinen oratenta ka pe i bas ayat 41, ya. Nterem kalak si megi kata Petrus e tek dingen mindo gelah iperidiken. I bas wari e, lit kira-kira 3.000 kalak tambah ku bas perpulungen e. Luar biasa, ya. 3.000 kalak si tek enggo tambah ku tengah-tengah perpulungen e. Kalak si tangtangna tek enda, ia harus iarap-arap. Adi lang, banci ka kari ia mulihken ku bas kiniteken si ndekah. Uga ia sedekah enda, adi la kin ia tek nandangi Dibata, adi la iarap-arap kinitekenna, ia kembali ia bagi kegeluhenna si enggona. Pernah ituriken dosen kami, pendetanta senior, ya, Pendeta Sadakata Ginting, gundari enggo pensiun ia, pendeta pensiunen. Adi mbarenda i tengah-tengah gerejanta GBKP, melala bage si tek nandangi berita si ipeseh i bas Berita Si Meriah pendeta-pendetanta nai, mere diri guna iperidiken. Sebab bage kin pedah i bas Dibata nari, ise si tek dingen iperidiken, ia selamat. Ise si la tek, tentu ia iukum. Jadi labo hanya banci tek saja, tapi iperidiken. Kenca iperidiken, bage belangna ingan pelayanen. La ka banci ndekah je tading ringan. Kenca enggo peridiken, pindah ka ingan e. E maka darami ka ertina kalak si tek nandangi Jesus. Kenca iperidiken, pindah ka, kurang pengarak-ngarak, bage nina pendetanta enda. Kurang pengarak-ngarak, seh maka kalak si tek e kenca enggo iperidiken, lanai ka ia banci pulung alu maksimal muji Tuhan megi Kata Dibata, kembali ku bas kiniteken. Uga kiniteken kalak Karo si ndekah, melala si bage nina. Nah, jadi enda, 3.000 kalak si tek enda sementara ajar-ajar harus berpindah-pindah ingan. Bage ka kin situasina nai pe. Ya, subuk i bas abad-abad si pemena, ope denga kekristenan iakui pe. Ya. I tengah-tengah Asia Kitik, i tengah-tengah kalak ntah pe rasul-rasul si erberita. Ya. Tapi uga cara mpertahankenca? Kalak si tek e nggeluh ia sikeleng-kelengen bagi si ersenina. Adina bage dah kam tentu enggo meriah. Ras-ras ia ncepik-ncepik roti dingen ras-ras ia ertoto man Dibata. Berarti persekutuan, persadan e labo minter lepas bubar bage-bage saja. Tapi lit lalap persekutuanna, lit lalap kepulungenna. Kekelengen ni Tuhan man bandu agi kami Permata enda enggo kurang lebih kari enda. Nandangi 3 bulan me kita bagenda i bas masa pandemi enda. Kam pe er-PA lanai ka nterem-nterem. Uga dage bas tengah jabu masing-masing, i tengah-tengah keluarga, i bas rumah masing-masing. Masih terpertahanken nge er-PA Permata, sisada-sisada uga kira-kira situasina. Sebab adi er-PA biasana bage, nterem pulung meriah ka siakap, si inget ka warina. Tapi ya, bage me situasina genduari, tetaplah pertahanken. Ya, i tengah-tengah rumah sekalak-sekalak er-PA lah. Tetaplah muji gelar Tuhan. Gelah memang kita tetap setia masa pandemi pe bagenda. Perpulungen si pemena, ketekunenna idahikenna ras-ras. Ya. Perpulungen si pemena ncidahken maka situhuna lit kebayaken i bas kekelengen e si mahanca meriah kin i tengah-tengah kepulungen kalak si tek. Lit sekalak teolog padan si mbaru, William Barclay, ngidah lit waluh ciri khas gereja mula-mula. E pe tentu isadur arah Pustaka Si Badia enda ka nge enda palasna, ya. Gereja yang mau belajar. Gereja yang mau bersekutu, gereja yang mau berdoa, gereja yang mau menunjukkan rasa hormat, gereja yang mau berbagi, mau menyembah, dan merasakan sukacita bersama. Ya, ternyata yang penting. Mau belajar, belajar bersama. Mau merasakan sukacita, itu pun sukacita bersama-sama. Ya. Mau berbagi untuk kebersamaan. Situasi zaman enda, mon-mon mahanca manusia enggo semakin mengandalkan ego, menampakkan ego pribadi lepas pribadi. Padahal situhuna makhluk sosial, uga pa pe kecukupenta, uga pa pe kebeluhenta, uga pa pe kita ngasup situhuna mengatasi kai pe, kita memang harus tetap butuh orang lain. Ya, enda me selaku makhluk sosial kita selaku manusia. Mau berbagi, mau mengasihi, dan mau belajar, melala ndai ada waluh, ya. Ciri khas gereja mula-mula enda adi bage iterapken ku tengah-tengah gerejanta si genduari, tentu seh kal riahna pe i bas Berita Si Meriah enda. I bas gereja si pemena, erlajar kita berngi enda, igejapkenna kinirsadan. Saling menopang, saling mendukung. La lit i je penggejapen aku berjuang sendiri. Jauh i bas penggejapen si bage. Sebab adi lit penggejapen si bage dah kam enggo latih kal. Enggo latih. Ya. Aku ngenca ngukurisa, aku ngenca berjuang, aku ngenca i je, jadi harus sibeneken kepeken. Rasa-rasa si bage, tuhu-tuhu memang siakap bahwa kita enda tetap saling menopang. Ya. Jadi tetap meriah dingen la latih, ngena kal ate Tuhan, e maka Pustaka Si Badia nurikenca pe ndai. I bas ngena ate Tuhan, itambahi Tuhan tep-tep wari kalak si iselamatkenNa ku tengah-tengah perpulungen e. Ayat 47. Adina enda jadi oratenta dah kam, mon-mon adi silogikaken kal, enggo latih. Ya, sebabna misalna ndai iogeken i jenda, kalak si tek man Jesus e pulung ras-ras, dayakenna taneh, duitna pe bagikenna ras-ras, guna keperlun kalak si pulung. Ya. Adi lit ertana, dayakenna untuk kepentingan kepulungen e. Adi lit ka misalna kerna tanehna, e pe dayakenna untuk kepentingan bersama. E makana, uga ka situasi genduari enda? Ya. Ya, adina si bage lanai boleh genduari e, Pendeta. Ge ya, e rusur kang si bage adi enda jadi bahan i bas perpulungen jabu-jabu misalna. Ya, adina si bage lanai boleh genduari enda, enggo ngukuri masing-masing kang enda. Bage ya. Ertina kekelengen ni Tuhan, kata taneh, kata erta-erta, tentu labo harus bagi misalna tanehta, erta-ertanta, ma labo ku je kal enda perhatian, tapi uga kebersamaan guna sepenggejapen ras-ras i tengah-tengah kepulungen e, bahwa memang sada ras si debanna kita saling menopang, saling mendukung. Penambahi Tuhan, kempak kalak si tek ku tengah-tengah gerejana, ngasa genduari enda pe terbukti kap, teridah kap. Ya. Contohna saja i tengah-tengah gerejanta, Majelis Runggun Rumah Kabanjahe. Secara statistik terus bertambah. Ya. Bertambah. Setiap tahun melala ia penambahenna jumlah kalak si tek, si ialoken, si iperidiken. Saja uga ketekunan, termasuk ketekunan, enda menambah kerna pertumbuhan i tengah-tengah gereja ni Tuhan. Ibaratken anak sekolah, adi la tekun, setuhuna labo ka ia jadi anak sekolah si bertanggung jawab e. Ya. Atau si enggo erdahin, tapi labo lit ketekunan i bas dahin e, ia labo bertanggung jawab i bas pendahinna. Berarti i bas kiniteken enda pe perlu ketekunan, erlajar nge kita terus, sebab labo lit si serta, lenga bo lit si sempurna. Bicara bertambah pe secara kuantitas atau jumlah perpulungenta, mo namin kualitasna pe bertambah ka. Ola jumlah ngenca si bertambah, tapi mutu pe, kualitas kiniteken e pe, bicara iuji. Ya. I bas masa pandemi enda, pengujian misalna. Apakah nterem si tetap setia, mau belajar di rumah kerna Kata Dibata? Apakah memang nterem tuhu-tuhu i bas statistik si bertambah e, i bas penambahan jumlah e, benarkah warga GBKP tetap setia guna ersembah man Tuhan i bas situasi si bagenda rupa? Gereja adalah orangnya. Kam, agi-agi kami Permata. Jadi gereja kan bukan gedungnya. Adi si inget denga lagu anak sekolah minggu ya, "Aku gereja, kau pun gereja." Bukan maksudnya berangkat ke gereja, tapi aku, diri kita adalah gereja. Kam, maukah kam belajar? Maukah kam tetap setia bertumbuh dalam iman? Coba. Adi man bandu kerina kam agi-agi kami Permata, piga jumlah Permata? Datana i tengah-tengah majelis runggunta. Mau belajar dan mau bertumbuh dalam iman, tekun, kita pasti bisa saling mendukung. Kita pasti bisa saling menopang dalam pelayanan. Ya. Sebab pelayanan enda labo hanya tugas serayan Tuhan, erberita si meriah labo hanya dahin pengurus Permata ngenca, tapi tanggung jawab kita semua. Ya, kita kerina si enggo ngakukenca maka Jesus e Juru Selamatta. Marilah adi enggo ipersingeti berngi enda, semakin tekun ya, masing-masing lebe. Kita masih perlu diskusi tentang new normal, guna kembali ku bas persekutuanta si nterem-nterem. Artina, sidiskusiken uga kerna i bas pemimpin-pemimpin gereja rikutken pemerintah kutanta. Jadi alu bage, coba adi iuji ketekunenta seh genduari enda, uga kira-kira ia untuk pertumbuhan dirinta, imanta, bage ka pe pertumbuhan gereja secara keseluruhan. Jadi Dibata si masu-masu kata i bas berngi enda, terpujilah gelar Tuhan, mari ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, isehken kami bujur man bandu, katandu si badia si meherga enggo ialoken kami. Payo Tuhan, iidah kami secara statistik, kuantitas jumlah kalak si tek nandangi Kam, si iperidiken, aloken i tengah-tengah gerejandu, ertambahna nge tiap-tiap tahun. Tapi Bapa, iarapken kami pe gelah kerina kami anak-anakndu, bertekun kami, tutus ate kami i bas kiniteken enda. Terlebih i bas situasi pandemi si nandangi petelu bulanken me enda, Kam Bapa si mpengasup kami pe guna tetap setia, tetap ertutus ate, amin gia lenga bo kami pulung nterem-nterem. Dage, o Bapa, pengasup kami guna ndalanken katandu enda. Sebab reh kami i bas gelar Jesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Ya, teman-teman Permata, gundari bangkit kita ku bas diskusi. I bas berngi sendah enda diskusita lit dua, si pemena ras si peduaken. Jadi, i jenda iogeken kami man banta kerina diskusi si pemena. Si pemena e mekap, bagaimanakah kita bisa mencapai pertumbuhan iman yang diinginkan Allah dalam hidup kita? Si peduaken, mengapa di berbagai tempat di dunia ini ada gereja yang sedang berkembang dengan pesat dan di tempat lain terjadi pertumbuhan yang dangkal? Mari berbagi pengalaman dan pengamatan di lapangan. Ia, i bas enggo iogeken temanta kerna diskusi si pemena, bagaimana kita bisa mencapai pertumbuhan iman yang diinginkan Allah dalam hidup kita. Pertumbuhan tentu ibenaken alu benih lebe, tah pe bibit. Ertina, si mereken benih e tentu e me kap Dibata. Ia ka pe si mpeturahsa, tapi adina lit kininggiten i bas pusuh perukurenta selaku kalak si tek nandangi Tuhan. Kininggiten e uga dage banci teridah alu ketekunen si bagi nina temanta ndai i bas berngi enda, ya. Adina tekun kita la banci lang, tentu pemahamenta, perbahanenta, pengerananta, enda me jadi buah-buah bagi si ngena iakap Tuhan, ya. Jadi, keinginan untuk belajar, kemauan untuk diisi oleh firman Tuhan, enda pe termasuk guna mendukung pertumbuhan kinitekenta. Si peduaken, mengapa di berbagai tempat di dunia ini ada gereja yang berkembang dengan pesat? Di tempat lain pertumbuhannya dangkal. Ya. Pengalaman atau pengamatan si nen i bas lapangan. I tengah-tengah sejarah gereja lebe, subuk i bas sejarah gereja si ituriken i bas Pustaka Si Badia, begitu cepat, 3.000 orang itu begitu cepat. Ya, yang percaya, yang langsung dibaptis. Sejarah gereja GBKP pe bage ka. Secara cepat nterem kalak si tek dingen iperidiken. Saja mungkin bagenda pengarak-ngarak e agak kurang. Subuk pe i bas jaman sejarah gereja i bas Pustaka Si Badia abad-abad pemena, bahkan juga sejarah gereja GBKP. Ya. Sebabna langa bo nterem perberita si meriah. Kuta-kuta si man sehenken kerna Berita Si Meriah e melala. Kenca enggo tek i je tadingken, e makana pindah ka. Tek iperidiken, tadingken, pindah ka. Bage situasina. Jadi mungkin saja ya, ertina dangkal kerna pemahamen kinitekenna, sebab la lit si ngarak-ngaraksa. Tapi kalau dengan maksimal iarak-arak, jadi banci ka nge enda subuk pelayan, subuk si erdahin, bage pe ngawan perpulungen, enda banci terjadi sinergi. Banci terjadi kerja sama, saling mendukung, saling menopang. Nah, jadi ertina kita labo menghakimi atau menilai yang manakah kita, yang manakah orang lain, labo perlu si bage. Tapi i tengah-tengah gerejanta lah genduari enda, sikoreksi banta. Jangan biarkan orang lain bekerja sendiri. Bage maksudna. Ola pediat serayan Tuhan e, ia hanya erberita si meriah. Ola pediat hanya perpulungen ngenca si lit kerinduanna guna ersembah man Tuhan, muji gelar Tuhan, tapi marilah kita bikinlah sinergi. Man bandu pe agi kami si nguda denga kam Permata, kam pun bisa bersinergi dengan kita. Ya, ras orang tuanta, ras serayan Tuhan, bersinergilah kita. Alu bage dah kam, tentu pertumbuhan i tengah-tengah gerejanta bukan hanya meningkat secara statistik atau kuantitas, kita tingkatkan juga, yuk, i bas kualitasna. Sieteh pe maka kehadiran perpulungen, ya, enda data Litbang kap enda. GBKP sekitar 37 ku 38%. Tapi nen kari datana seluruh GBKP, pertambahan si iperidiken, si ialoken, nterem nge sekel kari buena. Tapi sitingkatkenlah ketekunen enda, gelah pertumbuhan e labo dangkal, tapi benar-benar mengakar. Kai pe tantangen, kai pe perbeben e, labo e kari mahanca maka surut kiniteken e. Jadi, enda me ia kerna kesimpulen i bas diskusinta berngi enda. Terpujilah Tuhan, endesken kami mulihi ku MC ntah pe moderatorta. Ya, teman-teman Permata kekelengen Tuhan, seh kita i bas mereken persembahenta, jadi mari persembahen si enggo pesikap enggo banci siendesken kempak Tuhan. Sipepulung persembahenta, rende kita i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 343, Pasu-pasu bas Tuhan nari, siendeken ayat 1 saja. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si kawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten di kami, guna ndalani wari-wari si rena bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulu, ajarindu pe kami gelah mi tetap ngasup mere man Tuhan. Mari siendesken persembahen ras siapata, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, terpuji ras ermulialah Kam, o Bapa, i bas PA kami berngi enda. Sebab tangkas tuhu igejapken kami kerna perkuah ate ras pengarak-ngarak Tuhan. Terpuji Kam, o Bapa, i bas ende-enden pujin kami, dingen tetap ermulia Kam i bas KataNdu si meherga si enggo ialoken kami. Alu meriah ukur Bapa i bas berngi enda enggo iendesken kami sada bagin i bas pemereNdu. Pasu-pasuNdu Tuhan, gelah arah persembahen enda pe, bah belangna kerna Berita Si Meriah iberitaken i tengah-tengah doni enda. Tambahi pe man kami gegeh, pengertin, janah pasu-pasuNdu. Tambahi pe pasu-pasu Tuhan nandangi orang tua kami. Alu bage Bapa, i bas kami nehken persembahen kami enda, tuhu-tuhu igejapken kami kerna kiniulin si enggo ibereken Tuhan i tengah-tengah kegeluhen kami, bage pe orang tua kami. Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda pe ertoto kami, o Tuhan, ngendesken kerina agi-agi kami Permata, tengah-tengah majelis runggun Rumah Kabanjahe enda. Tuhan, i bas situasi pandemi enda, tetap pe bereken gegeh, kesehaten. Bahanlah maka kerina agi-agi kami enda pe tetap setia dingen erkiniteken nandangi Tuhan. Alu bage Bapa, i bas kiningudanna, tetap terpuji gelarNdu si badia. Jadiken pe ia anak-anak si erkemalangen man Tuhan, anak-anak si patuh man orang tua. Alu bage tetap meriah dingen malem orang tua, sebab anak-anak i tengah-tengah jabuna permata, jadi permata si patuh nandangi orang tua. Bapa kami si ni Surga, endesken kami agi-agi kami Permata si paksana sekolah. Tuhan tetap mereken gegeh, kepentaren, alu bage Bapa i bas ndahiken tugas-tugasna i rumah nari pe. Tetap idahikenna alu tutus ertanggung jawab, seh maka Bapa igejapkenna maka i bas masa persekolahenna pe Tuhan tetap si masu-masusa. Agi-agi kami Permata, si paksana genduari enda, lit i bas pendahinna. Tuhan, Kam si masu-masu dahin si nidahikenna pe, alu bage Tuhan arah pendahinna pe terpuji gelar Tuhan, arah pendahinna pe alokenna rejeki si iaturken Tuhan man bana. Ertoto pe kami ngendesken agi-agi kami Permata si paksana genduari enda ndarami dahin. Tuhan bereken kesabaren man bana, Tuhan merencanaken masa depan si mehuli man bana, alokenna dahin e Bapa, guna ngasup idahikenna alu tutus. Terpuji gelarNdu si badia, i bas kerina agi-agi kami Permata. Bage ka pe Bapa, agi kami Permata si enggo layak ia erjabu. Tuhan ka mereken teman nggeluh si cocok man bana, guna banci nampati ia, guna banci mendampingi ia segedang kegeluhenna. Alu bage Bapa, tetap teridah kerna kuasa Tuhan si ngarak-ngarak kerina kekelengen kami Permata enda. Bapa kami si ni Surga, i bas berngi enda pe ertoto kami ngendesken orang tua kekelengen kami. Tuhan, tetaplah bereken kesehatan, kejuah-juahen man orang tua kami. Pasu-pasu dahin si nidahikenna Bapa, amin gia lit keterbatasen pe i bas masa pandemi enda. Tapi Tuhan tetap ngaturken dingen mereken rejeki nandangi orang tua kekelengen kami. Bapa kami si ni Surga, ertoto pe kami ngendesken situasi doni enda, Tuhan. Si paksana genduari enda pe pandemi kerna COVID-19 ntah pe Corona. Mekuah atendu, Bapa, tetap cidahkenndu kuasa Tuhan i bas tahun-tahun kegeluhen kami. Terlebih pe, Bapa, kerna penemuan vaksin enda, tetap Tuhan si ngarak-ngaraksa, gelah banci ka pe, Bapa, idatken tepat dingen mehuli ipakeken ku tengah-tengah kegeluhen kami manusia. Alu bage, Bapa, tetap terpuji gelarNdu si badia i bas perdalinen kegeluhen kami tengah-tengah doni enda. Bapa kami si ni Surga, bage ka pe i bas berngi enda istirahat kami. Tuhan tetap si masu-masu kegeluhen kami, alu bage tetaplah terpuji gelarNdu si badia i tengah-tengah kegeluhen kami. Reh kami ertoto man bandu, janah ngendesken persembahen kami enda. Sebab reh kami i bas gelar Jesus Kristus, si ngajari pertoton Tuhan, nintalah dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Ya, teman-teman Permata kekelengen ni Tuhan, i bas PA Permata, i bas berngi si enda, enggo dung. Jadi, iarapken kami man banta kerina teman-teman Permata, tetap kita tetap sijaga kesehatenta, janah ula kita lupa mengikuti setiap ibadah PJJ, bage pe PA Permata, bage pe ibadah perminggun i rumahta masing-masing, segelah alu bage banci tetap kita sikeleng-kelengen sapih-sapih kita manusia. Bujur, syalom.